Улуу Кыайыы 70 Россия профсоюзтарын 110 уонна Россия тутулуга суох идэлээх холбоһуктарын бүтүн дойдутааҕы федерациятын 25 сылларынан автопробег кыттыылаахтара Магадааҥҥа туруннулар. Тэрээһин кулун тутар сэттис күнүгэр биллибэт саллаат уҥуоҕуттан Москваттан саҕаламмыта. Айанньыттар барыта дойду Тёрден регионугар сылдьыахтара, былааҥҥа дьоруой куораттар киирдилэр. Дьокуускайга автопробег кыттыылаахтара Кыайыы болуоссатыгар сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Манна сэрии, үлэ бэтэрээннэрэ, идэлээх холбоһук актыбыыстара, Ситэриилээх былаас бэрэстэбиитэллэрэ олохтоохтор кыттыылаах миитин буолла. Айанньыттар Дьокуускайтан түөрт күнүнэн бүтэһик куоракка Магадаҥҥа тиийиэхтээхтэр. Икки күн буолла бу Саха территория киирбиттэрэ Нерюнгри границатыгар көстөн бараммыт. Бүгүн дальше-тон бараммыт Хандыга хонуохтаахпыт, онтон Усть-Нера, онтон Магадан границата диэри тиэрдэн биэриэхтээхпит. Бүгүн онтон манна бу биһиги профсоюзнай тэрилтэлэрбит кыттыһаллар. Онтон бу куорат иһигэр буолуоҕа. Онтон Аллараа Бэстээххэ Бүгүн молодежнай советтар мунньахтара буола турар. Онно Михаил Викторович кытта көрсүһүөхтэрэ. Уонна да дальше аттан айаннык буллайда.